Munggah gita. Oh, inggih. Majeng ring ida dané para pamiarsa sinareng sami. Pinih riin né mangkin titiang gumanti pacang nguncarang pangastungkara malarapan antuk panganjali. Om Swastiastu. Titiang damah pangkah gati. Riantukan titiang puniki sang kekalih, wantah jejatma sané pangkah tumangkah, belog titiang kalintang, kalintang winguda wiakti sikian titiang. Nulad sang maraga wikan. Sangkaning kedeh manah titiang, gumantiné pacang ngajegang seni lan budayané, nika té mawinan titiang purun pacang nulad pamargin sang maraga kawi suara. Nyurat sastra. Kanggén sunding. Sané mangkin titiang puniki purun pacang ngwacén daging-daging sastrané, daging-daging babadé, gumantiné wantah ja anggén titiang sesuluh, rikalaning titiang nyalanang kauripan ring jagaté puniki. Kebo iwa kangen gendeng. Mungguing indik caritané sané pacang wacén titiang né mangkin, boya ja wénten sios. Gumantené wantah ja nyritayang kawéntenan mahapatih sané kalintang sakti duké ruin, iriki ring jagat Baliné Ida mabiséka Mahapatih Kebo Iwa. Patih Bali tegeh kukuh. Kawéntenan Ida Rekriana Patih Kebo Iwa duké riin, wiakti kalintang sakti, kalintang mawisésa, sakancaning meseh-meseh Idané ngandap kasor, yéning sampun ring ajeng Ida Rekriana Patih. Mangajegang Bali Dwipa. Sangkaning karirihan Idané, kaluihan Ida Rekriana Patih Kebo Iwa. Nika té mawinan jagat Baliné ajeg duké punika. Titiang damang tabet yukti. Yéning baosang malih indik katabetan titiangé, kadi waos titiangé sané wau, titiang puniki wantah jejatma sané kalintang nista, nguda mungguing indik kawéntenan titiangé puniki. Kirang langkung ledang ugi. Ngampurayang. Ipet pradéné raris puniki wénten salah atur titiang ri sajeroning nyritayang daging-daging babadé puniki, napi malih ngenénin indik pupuh utawi panegesnyané, pet pradé wénten sané nénten manut, ledang Iratu ngampurayang. Ring jagat Blahbatuh kacarita. Inggih. Para pamiarsa makasareng sami, né mangkin pacang wiwitin titiang ngenénin indik punang caritané puniki. Yéning manut ring sajeroning gaguritané puniki, gumantiné wantah nyritayang duké punika ri jagat Blahbatuh. Irika Karang Buncing. Irika ring wewidangan jagat Blahbatuhé punika, wantah ja genah utawi purin Ida Ki Karang Buncing. Maka mekal ngamel jagat. Kawéntenan Ida Ki Karang Buncing duké punika, wantah ja dané pinaka jero mekel sané ngénterang jagat Blahbatuhé. Madué uga kasiki. Malih titiang puniki nyaritayang, dané Ki Karang Buncing dawegé punika madué raris Ida Putra, oka wantah adiri. Kaba kiwa mapepasing. Mungguing indik parab okan dané Ki Karang Buncing wantah maparab Kebo Wiwa. Jemet nulung Aji Ibu. Kawéntenan dané Ki Kebo Iwa mula ja saking alit, sampun jemet pisan dané mapitulung sareng punika aji katekaning biang Idané. Uleng mlajah ganda sastra. Taler Ida Ki Kebo Iwa wiakti jemet pisan, uleng kayun Idané mlajahin daging-daging sastrané makasami. Asih kumasih. Ring kanti Riantukan Ida Ki Kebo Iwa sampun ja pradnyan wikan ri sajeroning daging-daging sastra agamane sami, nika té mawinan Ida Ki Kebo Iwa nglarang darma sadu. Nika taler mawinang dane Ki Kebo Iwa saha asih kumasih sareng kekanten-kekanten Idane. Aji Ibu ledang maputra suputra. Riantukan kadi asapunika parilaksanan Ida Ki Kebo Iwa, nika té mawinan Ki Karang Buncing katekaning rabin Idane sane pinakaning guru repakan Ida Ki Kebo Iwa, rumasa ledang ri sajeroning kayun, riantukan madue putra kadi Ki Kebo Iwa.